ya? Iya, betul. Nah, bener. Iya. Saya butuh palang pintu, Be. Palang pintu sama tarian sama lenong. Oh, iya. Saya terima beres aja ya, Be, Oh, ya. siap. Si DP aja ya, Be. Oh iya. Makasih banyak ya, Be. Iya. Amplop tuh, Be. Ah, hijau aja lu mah amplop. Sono, sono. Ah, nggak usah udah. Sono. Ah, udah amat. Nggak yang laki, nggak yang perempuan sampai ini. Ah, kagak ada pikirannya tuh berdua. Be. Lucu, Ada aja lagi. Be. Lu nyalain aja gua nyalain. Anakan yang seperti be. Aduh. Pakai teriak lu diem aja, jangan sampai tahu babe tahu. Kalau babe nanya,